Inmh an chéad ceacht atá agam, agus tá sé bunaithe Stair mhuintire. Cé hiad mhuintir? Mhuintir is sé de bham, de dhead, de cheanathair, de cheanmháthair, de hincheanathair, de hincheanmháthair, téann sé siar, agus beidh tusa in ann dul siar chomá. Tarlum. Seo mo cheanmháthair, Kitty, agus seo mo cheanántín, drifúrla mo cheanmháthair, Mary, agus bhí mé in ann labhairt fuatha maidir le mhuintir. Le níos mó fisrú a dhéanamh, agus leis an tólas a thug mo cheanmháthair dom, faoin a mami, Julia Mahoney, agus a daddy, Sylvester Sullivan, bhí mé in ann na hanimneacha sin a úsáid le dul-isteach sa déanamh. Anois cad is déanamh ann? Déanamh, tagann an céad cuid ón bhocail daoine, agus tagann an dara cuid ó áireamh. Cosú le áireamháin le na úsáideann sibh istigh sa seomáranga. Craobh daoine, ag craobh daoine. Agus fadó agus sa látá nómhain, déanann siad craobh daoine i gcónaí. Seo sampla den déanamh a bhí ann i 1901, de mhuintir, agus is féidir libh se bhúr mhuintir a chuardach ag www.census.nationalarchives.ie. Glach le mo chóirla, is mór is fiú Stair agus ólas a fháil de mhuintir. Dheoidh tú amach ólas cosúla an raibh léamhnú scríomhacha, cén tanga a labhríodar, cadíd na jabanna a bhí acu, mar hampla feirmeoir, ní raibh léamhnú scríomh ag mo hincheanmháthair. Sin ansimúil. Saol difriúla bhí ann ar fad. Anois tá míad chun ar gréibh Ginealaigh féin dhéanamh. Féice míad ar mo cheann. Tásúimid ar dús dar nóig le Múinteoir Joe, agus an sin, fanamid le glúin amháin ag dul tríd. Dan mise le Téama dhead. Dar nóig tá mo dhead agus mo bham ann, agus tá a craobh Ginealaigh féin ag mo bham, agus ag mo cheanmháthair, ach tá sé táchtach go bhaineann tú le taobh amháin. Tá sé i bhfad níos fosa plé le taobh amháin. Mé féin Múinteoir Joe, mo dhead, Joe ó Thaithíorann, mo cheanmháthair, Kitty ní thuúlaháin, mo hin cheanmháthair, Julia ní bhathúna, agus mo hin sin cheanmháthair, Julia Nicula fádrig. D'éirigh lum ceithre glúin a bhaint amach, agus d'éirigh lum sin a bhaint amach ar an gcóras census, ar an siomh census.nationalarchives.ie, agus dar nóig tríd ceistena a chur mé ceistena ar mo dhead, ar mo cheanmháthair, agus ar mo cheanántín Mary, agus thug siad go leor ólastom. Mollam díobhse an rud céine a dhéanamh. Féach ar an siomh chur ceist ar bhór cheantismóthirí, agus ba bhrealinn, bhór gréibh Ginealaigh féinnig a eiscint.